Тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗнче республика. Ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Регина Кубайкина. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Администрацисене муниципаллӑ тӑрӑхсем улӑштараҫҫӗ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн черетлӗ ларӑвӗнче ҫакӑнпа ҫыхӑннӑ ыйту нумай пулчӗ. Ачасем ҫул ҫине ӑнсӑртран сиксе тухма пултараҫҫӗ. Тӗп хулара ҫеҫ кӑҫал ҫичӗ ачана машина ҫапса хӑварнӑ. Паллӑ ентешсем пирки мультфильм урлӑ та курма пулать. Ҫапла тума ҫӗнӗ технологи май парать. Регионсене аталантарас тӗлӗшпе йӗркеленӗ штаб ларӑвне Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев видеокӗпер мелӗпе хутшӑнчӗ. Раҫҫей Правительствин Председателӗн ҫумӗпе Марат Хуснуллинпа регионта бюджет кредичӗсен тӗревӗпе еплерех социаллӑ объектсене хута ярассине сӳтсе яврӗҫ вӗсем. Паяна ятарлӑ экспертиза урлӑ тухнӑ 11 объектпа йышӑну тунӑ. Улшӑнусем кӗртнӗ хыҫҫӑн пӗтӗмӗшле 40 объект тӗлӗшпе ӗҫ-пуҫ йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Марат Хуснуллин улшӑнусене ырларӗ, ҫакӑн йышши заявкӑсене малашне те кӗске вӑхӑтра пӑхса тухмаллине палӑртрӗ. Ҫавӑн пекех республика ертӳлӗхӗ регионта федераци программисемпе еплерех ӗҫленине уҫӑмлатрӗ. Пӗтӗмӗшле ҫитес вӑхӑтра 148 контракт ҫирӗплетмелле. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн черетлӗ сессийӗнче районсене муниципаллӑ округсен тытӑмне куҫарас ыйтӑва пӑхса тухрӗҫ. Кун йӗркинче 32 ыйту пулчӗ. Вӗсен йышӗнче кӑҫалхи тата 2024 ҫулччен республика бюджетне улшӑнусем кӗртесси, туризма аталантарасси, ачасене социаллӑ пулӑшупа тивӗҫтересси ҫинчен. Парламентарисем черетлӗ ҫиччӗмӗш сессине Раҫҫейӗн Украинӑри ятарлӑ операцийӗнче вилнӗ салтакӗсемпе офицерӗсене асӑнса пуҫларӗҫ. Чӑваш Патшалӑх Канашӗн председателӗ Леонид Черкесов кӳршӗ ҫӗршывра национализм тарӑн тымар янине кура Донбасс халӑхӗ тӗлӗшпе сакӑр ҫул геноцид политикине тытса пынине палӑртрӗ. Донбаспа Луганск Раҫҫейрен пулӑшу ыйтнӑ. Паллах, пирӗн ҫӗршыв айккинче тӑма пултараймарӗ, терӗ вӑл. Вӑл Раҫҫей Президенчӗн Владимир Путинӑн ятарлӑ ҫар операцийӗ ирттерессипе ҫыхӑннӑ йышӑнӑвне ырлани ҫинчен пӗлтерме чӗнсе каларӗ. Парламент унпа килӗшсе пӗр саслӑ пулса сасӑларӗ. Сессири тӗп ыйту республикӑн 2022 ҫулхи планпа пӑхнӑ 2023 тата 24 ҫулсенчи бюджетне улшӑнусем кӗртесси ҫинчен калакан саккун проекчӗ. Республикӑри финанс министрӗ Михаил Ноздряков Чӑваш Ен 2021 ҫула лайӑх вӗҫленине ҫирӗплетрӗ. Кӑҫалхи бюджет 6 миллиарда яхӑн тенкӗлӗх пысӑкланать. Хушма укҫапа усӑ курмалли статьясен шутӗнче финанс министрӗ кӑшӑллӑ вируспа кӗрешмелли мероприятисене асӑнчӗ. 175 миллион тенкӗ хушӑнать. Пӗтӗмпе вара пандемипе сӑлтавланӑ тӑкаксем 556 миллион тенкӗпе танлашӗҫ. Социаллӑ тӑкаксем те экономика валли уйӑракан укҫа та хутшӑнаҫҫӗ. Калаҫу самай хивре пулнине пӑхмасӑр депутатсем бюджета тӳрлетессишӗн пӗр саслӑ пулчӗҫ. Тепӗр пӗлтерӗшлӗ ыйту – район администрацийӗсене муниципаллӑ округсене пӗрлештересси. Ку пулӑма вырӑнти хӑй тытӑмлӑх органӗсем ырлаҫҫӗ. Пирӗн район депутатсен пухӑвӗ хӑйӗн инициативипе тухрӗ. Ҫак Тӑвай районтан Тӑвайӗнче муниципальный округ туса улӑштарасси пирки. Кунта ӗнтӗ ку вӑл ҫӗнӗлӗх, кунта лайӑхланать тесе шутланатпӑр ӗнтӗ ку ҫӗнӗлӗхпе ӗҫле пуҫласан. Мӗншӗн тесен халь 11 администраци пулмасть пирӗн районта. Пирӗн ҫак ҫӗнӗ Тӑвай муниципаллӑ округӗнче пӗр администраци пулать. Питӗ нумай ыйту поселени шайӗнче решать тӑваймастӑмӑрччӗ. Халь ӗнтӗ округ шайӗнче пӗр администраципе ҫул-йӗр тӑвасси те, шыв пӑрӑхӗсем тӑвасси те ӗнтӗ, ҫутӑсемпе тивӗҫтересси. Ҫак ӗҫсене эпир хӑвӑртах решать тӑватпӑр ӗнтӗ. Чӑваш Ен пурнӑҫне санкцисем мӗнле улӑштараҫҫӗ? Хаксем ӳсессине пӗр шайра тытса тӑма май пур-и? Чӑваш Республики аталану ҫул-йӗрне хатӗрлеме пултарать-и? Кун пирки республика ертӳҫи Олег Николаев Финверсия канал студине панӑ интервьюра хурав пачӗ. Республика Пуҫлӑхӗ вырӑнти таварсене туса кӑларасси тимлӗхре пулнине палӑртрӗ. Ют ҫӗршыв продукцине хамӑрӑннисемпе улӑштарса ӗҫлессипе те Чӑваш Енри предприятисем тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ, ҫӗнӗ майсем шыраҫҫӗ. Ку ӗнтӗ регион экономикине ҫӗнӗлле аталанма май парать. Мы в Чувашской Республике создали центр импортозамещения. Точно знаю, что в Нижнем Новгороде такой же центр импортозамещения создали. И во многих других регионах, которые находятся рядом с Чувашской Республикой. Эти институты, они основаны на переориентации уже работающих институтов по поддержке и развитию бизнеса, как крупного, так и малого и среднего. Цель этих институтов. Прежде всего, очень быстро определить выпадающие элементы и компоненты, посмотреть, что мы можем сделать на месте. И вот эта работа, которая была запущена как на уровне регионов, так и на уровне правительства, на сегодняшний день, скажем так, скоординирована через биржу импортозамещения, которая создана Министерством промышленности и торговли Российской Федерации. Тӗнчери лару-тӑру ҫӗнӗлле ӗҫлеме хистет. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев, Чӑваш Ен прокурорӗ Андрей Фомин банк учрежденийӗн ертӳҫисемпе пӗчӗк тата вӑтам услама пулӑшмалли майсене тишкерчӗҫ. Бизнеспа банксем хушшинчи ӗҫлӗ ҫыхӑнӑва вӑйлатмалла. Халӗ чи анлӑ сарӑлнӑ пулӑшусенчен пӗри предпринимательсене ҫӑмӑллӑх кредичӗсемпе пулӑшасси, вӗсем валли кредит каникулӗсем йӗркелесси. Чӑваш Республикин прокурорӗ Андрей Фомин кредитсемпе тивӗҫтерекен банк учрежденисен ҫирӗп йӗркене пӑхӑнса ӗҫлемеллине каларӗ. Ҫӗршыв шайӗнче тунӑ йышӑнусене республикӑра та тухӑҫлӑ пурнӑҫламалла. Вӗсен пӗлтерӗшӗ самаях пысӑк пулнине каларӗҫ тӗл пулура. Олег Николаев бюджет укҫи-тенкипе тухӑҫлӑ усӑ курнипе курманнине сӑнаса тӑракан ятарлӑ штаб йӗркелесе яма сӗнчӗ. Енчен те предприятисем патшалӑх заказӗсене пурнӑҫлаҫҫӗ пулсан, вӗсене тӗрев пама та хатӗр. Ӑна кредит организацийӗсемпе пӗрле пӑхса тухмалла. Паянхи лару-тӑру вӑхӑтлӑха. Халӑха пӑлхатни пулмалла мар, юриех йывӑрлӑхсем те кӑларса тӑратма юрамасть. Чӑрмавсене вӑхӑтра сирсе яма пӗлмелле. Пурин те пӗр-пӗрне ӑнланса килӗштерсе ӗҫлемелле. Таварсем тирпейлесе кӑларакан пӗрлешӳсен умне чӑрмавсем кӑларса тӑратмалла мар, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Чӑваш Енри экономика министерствине предпринимательсен прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑйне тата «Манӑн бизнес» регионти центрта вӑй хуракансене, усламра тӑрӑшакансене тӗрев парассипе, вӗсен прависене хӳтӗлес енӗпе ӗҫсене хастартарах тумаллине палӑртрӗҫ канашлура. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Сергей Емельянов. Тӑван ҫӗршыва юратма та вӗренеҫҫӗ, ҫӗнӗ технологисене те алла илеҫҫӗ. Канаш хулинчи цифра вӗрентӗвӗн центрӗнче Scratch программированипе республика конкурсне пӗтӗмлетрӗҫ. Ӑна паллӑ ентешсен ҫулталӑкне халалланӑ. Иван Яковлевич Яковлев, выдающийся деятель Чувашской Республики. Никита Сабанов Улатӑр хулинчи иккӗмӗш шкулта тӑваттӑмӗш класра вӗренет. Икӗ ҫул каялла вӑл Scratch программӑпа туслашнӑ. Халь ӑна вӑл тепӗр аслӑ ҫынран та аван пӗлет. Эпир Иван Яковлевич Яковлева, Яковлева суйларӑмӑр, потому что Никитана вӑл деятель пирки садикра, килте амӑшӗсем каласа парса, ӑна вдохновить туса, вӑл ун пирки каласа парас терӗ республиканский конкурсра. Никита Сабанов Иван Яковлев ҫинчен мультфильм хатӗрленӗ. Ӑна вӑл шӑпах Scratch программӑпа усӑ курса ӳкернӗ. Унпа мультфильмсем кӑна мар, викторинӑсем те ҫырма май пур. Канаш хулинчи Аркадий Иванов паллӑ ентешсене халалласа тӗрӗслев хатӗрленӗ. Ачи иккӗмӗш класра кӑна, ҫавӑнпа викторина ҫав тери йывӑр мар. Чӑннипе каласан, унӑн кочӗ, хӑй программи питӗ тӗрӗс ҫырнӑ вӑл. Интереслӗ ыйтусем, ыйтӑвӗсем питӗ шӑкӑр-шӑкӑр тухса пыраҫҫӗ. Унӑн пилӗк ыйту, кашни паллӑ ҫын пирки. Чӑваш ачи ыйтӑва чӑвашла парать. Хуравне пӗлмесен тӗрӗслевре пулӑшакан хатӗрсем пур. Республика шайӗнчи конкурсӑн финалӗнче 26 ӗҫе тишкерчӗҫ. Вӗсене мультфильм тата викторина номинацийӗнче тӑватӑ ушкӑна пайларӗҫ. Сакӑр вунӑ ҫулхисем тата 11-12 ҫулхи ачасем. Ачасем питӗ лайӑх хатӗрленнӗ. Кашни ӗҫӗ тивӗҫлӗ. Чӑнах та, ӗҫӗсем тивӗҫлӗ. Чи пӗлтерӗшли вара ҫакна ачасем пурнӑҫлани. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Георгий Кривошеин. Ятарлӑ правилӑсене пӑхӑнни, тимлӗ пулни, водительсемпе ҫуран ҫӳрекенсем пӗр-пӗрне хисеплени ҫул ҫинчи лару-тӑрӑва лайӑхлатма пулӑшать. Чылай чухне асӑрханулӑх пурнӑҫа ҫӑлса хӑварма та пултарать. Ҫуркуннехи пӑрлак йӗпе ҫанталӑк водительсене, ҫуран ҫӳрекенсене тата тимлӗрех пулма хистет пулин те синкерлӗ лару-тӑрусен шучӗ ӳсет. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа ҫеҫ ҫул ҫитменнисем шар курнӑ тӗслӗхсем йышланнӑ. Ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗн ӗҫченӗсем уйрӑмах пысӑк хӑрушлӑх кӑларса тӑратакан вырӑнсене тӗрӗслеве тухрӗҫ. Ҫул урлӑ каҫиччен светофор ҫине пӑхмалла, каҫнӑ чухне сылтӑмалла, сулахаялла тинкермелле. Ҫак йӗркене ачасем аван пӗлеҫҫӗ. Апла пулин те вӗсем синкерлӗ ларӑва ҫакланнӑ тӗслӗхсем йышланаҫҫӗ. Чылай чухне ачасем мар, аслисем айӑплӑ. Анлӑ сарӑлнӑ сӑлтав руль умне ӳсӗр пуҫпа ларни. Паянхи куна шутласассӑн пирӗн хулара ачасемпе тӑхӑр инкек пулса иртнӗ. Вӗсенче пирӗн тӑхӑр ача аманнӑ. Март уйӑхӗнче кӑна пирӗн виҫӗ инкек ачасемпе пулса иртнӗ. Вӗсенче пирӗн виҫӗ ача аманнӑ пулнӑ. Анализа пӑхнӑ май тӑрӑх ытти чухне 12 ҫултан пуҫласа 15 ҫула ҫитиччен ачасем инкеке нумайрах лекеҫҫӗ. Ҫак тӗслӗхсем пирӗн тӑваттӑ. Ҫак инкексенче пирӗн тӑватӑ ача аманнӑ пулнӑ. Ҫула ятарлӑ вырӑнта каҫмалла. Апла пулин те ятарлӑ каҫӑсенче те инкек куҫа курӑнса килмест. Кунта та тимӗр утсенчен ҫул ҫитмен ачасем шар курнӑ тӗслӗхсем пур. Ытларах чухне ачасем ҫул урлӑ каҫнӑ чухне инкеке лекеҫҫӗ. Ҫак тӗслӗхсем пирӗн ҫичӗ инкек пулса иртнӗ. Пилӗк инкек пирӗн ачасемпе ҫул урлӑ ятарлӑ каҫмалли ҫӗрте пулса иртнӗ. Тӗслӗхрен, пирӗн 17-мӗш мартра 15 сехет те 55 минутра Граждан урамӗнче 32-мӗш ҫурт ҫумӗнче водитель ҫул ятарлӑ каҫмалли ҫӗрте ҫул урлӑ каҫакан ача ҫине пырса кӗнӗ. Ҫак инкекре вунӑ ҫулхи пирӗн ача аманнӑ. Ача сачӗсемпе шкулсем, пӗчӗккисем вылякан тата хушма пӗлӳ илекен вӗренӳ ҫурчӗсем патне ҫывхарнӑ чух машин хӑвӑртлӑхне чакармалла. Шӑпӑрлансем ҫул ҫине ӑнсӑртран сиксе тухма пултараҫҫӗ, ҫакна асра тытмалла, палӑртаҫҫӗ ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗн ӗҫченӗсем. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Екатерина Никитко, Сергей Емельянов. Депресси тӗнче шайӗнче паян вӑйлӑ аталанакан чир. Ҫынна вӑхӑтра пулӑшмасан сывлӑха та, психикӑна та витӗм кӳрет. Пуш уйӑхӗн 24-мӗшӗ депрессипе кӗрешмелли пӗтӗм тӗнчери кун. Депресси чирне сиплемелли тӗрлӗ май пур. Ӑна тухтӑр тӗплӗ тӗпчесе чире лӑплантармалли ҫул-йӗре палӑртать. Калӑпӑр, тухтӑр вӑйӑ мелӗпе ҫак картинкӑсем пулӑшнипе ҫыннӑн йывӑрлӑхӗсене пӗлет. Енчен те ҫыннӑн нумай вӑхӑт хушши кӑмӑлӗ пусӑрӑнчӑк пулсан, ҫав ҫыннӑн депресси пулнине палӑртатпӑр. Депрессипе аптракан ҫын ҫӗрле ҫывӑрайми пулать. Кӑнтӑрла пачах та урӑхла, унӑн ҫывӑрас килекен пулать. Унӑн ыратакан органсем те нумайлансах пыраҫҫӗ. Малтанхи пек вӑл савӑнма та пултараймасть, унӑн пурнӑҫ интересӗ ҫухалать. Вӑл е пачах апат ҫиме пӑрахать, е пачах урӑхла пӗр чарӑнайми апат ҫиме тӑрӑшасшӑн. Пурнӑҫра яланах япӑх пулмасть, ытларах лайӑххи ҫинчен шухӑшламалла, тӗнче илемне курма пӗлмелле. Ырӑ шухӑшсем депрессине ҫӗнтерме пулӑшаҫҫӗ те, палӑртаҫҫӗ ҫынсем. Эп ялта пурӑнап, ялта нимле стресс та ҫук. Савӑнса пурӑнмалла. Нумайтарах ӗҫлес пек. Ӗҫлемелле? Ӗҫлесессӗн депресси пулмасть. Ӗҫ вӑл обязательно юратнӑ ӗҫ пулмалла. Я, ну, кӑмӑллӑ пулас пурин пата. Кӑмӑллӑ пулмасассӑн нихҫан та вӑл пулмасть. Кӑмӑллӑ пулсассӑн яланах веҫех пулать. Пур ҫын пата ҫавах. А ватти вӗтти те яланах ырӑ сунас пулать ҫынна. Кӑмӑлпа калаҫса, кӑмӑлпа калаҫса, ыр сунса веҫех вара пулать. Ырӑ кӑмӑллӑ пулмалла, ҫынсене юратмалла, арӑма та юратмалла, ача-пӑчасене. Раҫҫей ҫамрӑксене ӑсталӑха туптама, пултарулӑха аталантарма «Санӑн утӑму» проект пулӑшать. Унпа килӗшӳллӗн аслӑ классенче вӗренекенсемпе студентсем воркшопсемпе ӑсталӑх лаҫҫине хутшӑнаҫҫӗ. Проектсем ҫырса ҫӗршыв, хула пурнӑҫне лайӑхлатма тӗрев укҫи ҫӗнсе илеҫҫӗ. Ҫирӗп утӑм тӑвас тесен мӗн тумалла? Ҫакна тата проектпа ҫыхӑннӑ ыйтусене Чӑваш патшалӑх университетӗнче иртнӗ тӗлпулура сӳтсе яврӗҫ. «Санӑн утӑму» проекта ҫамрӑксен ӗҫӗсемпе тӑрӑшакан федераллӑ агентство 2021 ҫултах пуҫарнӑ. Вӑл Раҫҫей анлӑ майсен ҫӗршывӗ Президент платформин конкурсӗ шутланать. Пӗлтӗрех Чӑваш Ен хастарӗсем хӑйсен ӑсталӑхӗпе палӑрнӑ. Тӑватӑ ҫамрӑк финала хутшӑннӑ. Алексей Федотов вара ҫӗнтернӗ. Кӑҫал проекта ҫӗнӗлӗхсем кӗртнӗ. Ҫамрӑксем конкурс шайӗнче тупӑшма та, ӑмӑртмасӑр хутшӑнма та пултараҫҫӗ. Конкурс тулашӗнче яш-кӗрӗмӗн пуласлӑхри карьерӑшӑн пӗлтерӗшлӗ кейссем шухӑшласа кӑларма, ӗҫре кирлӗ хӑнӑхусем ӑша хывма май пур. Ҫӗнӗ тапхӑрта аслӑ вӗренӳ заведенийӗсенче пӗлӳ пухакан студентсемпе пӗртан техникумсемпе колледжсен юлашки курсӗсенче вӗренекенсем, ҫавӑн пекех шкулсенче 11-мӗш класс пӗтерекенсем те пурте кӗтекен утӑма тума пултараҫҫӗ. Проект йӗркелетӗп, палӑртатӑп, тӑватӑп трексемпе иртет. Тӑватӑп уйрӑмра палӑрнисем пӗр миллион тенкӗ тӗрев укҫине ҫӗнсе илӗҫ. Конкурса хутшӑнас текенсен «Санӑн утӑму» платформа ҫинче ҫу уйӑхӗн 31-мӗшӗччен регистраци тухмалла. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Алексей Апанаев. Чӑваш Ен пуҫарнӑ тӗрленӗ Раҫҫей картти проекта кӳршӗ регионсем те хастар хутшӑнаҫҫӗ. Хусан хулинче массӑллӑ информаци хатӗрӗсемпе йӗркеленӗ тӗлпулура халӑх хӑйне евӗрлӗхне палӑртса эрешленӗ пусма татӑкне Тутар Республикин культура министрӗ Ираида Аюпова Чӑваш Республикин культура министрне Светлана Каликовӑна парса ячӗ. Тутарстан халӑхӗн культурине палӑртакан ӗҫе ӳнер ӑсти Луиза Фасхутдинова эрешленӗ. Унта вӑл ылтӑн ҫӗвӗ тата ытти тӗспе усӑ курса тутар эрешне тӗрленӗ. Ку ӗҫ ҫӗршыв карттинче пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнӗ. Ӑна ҫӗртме уйӑхӗн вуниккӗмӗшӗнче Раҫҫей кунӗнче халӑх умӗнче кӑтартӗҫ. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Кӑсӑклӑ пулӑма е район-хулари ҫӗнӗлӗхе сӑнлакан видеосене пирӗн пата 8 926 21 5 21 21 номерпе шӑнкӑравласа е ҫырса пӗлтерме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр.